16, n'oubliez pas d'introduire les parties réservées à la période entre Rosh Hashanah et Kippour. Page 34. יתגדל ויתגדל שמי רבה, עמד יברך ותביא ימליך ונתן עצמו מגנה וקרב משכם, בחייכון יום חברי לכל בית ישראל, בגלה מזמן קריבים ברור אמן. יתברר ויתאמר ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתעלה ויתעלה השמי קודשה ברכו, ונעלה מכל ברכתה ושירתה ושמרתה ונחמתה נמירן בעל מעבירו אמן. יקבל תודות ובראתו לכל בית ישראל כדרבון וישמעיה ואמרו אמן. יהי שלום הרב ונשמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן. יעשה שלום נאמר ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל אמרו אמן. עלינו ושמע ולא שכרנו כמשפחות האדמה שלא צרכנו כהם וקורא להם ככל עבודה ואתה גויים ושחרים ומונים
ויתקבלו כולם את כל מלכות ותמלוך עליהם מעל הבן, כי המלכות שלך תמלוך בכבוד, ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמן וחיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד Les personnes qui sont en deuil ou qui ont tel anniversaire de décès peuvent s'approcher pour le Kaddish des endeuillés à la page 38. ויתגדל שמי רבה. אמן. יברך אותי וימליך ונותן ויצמח וקנה וקרא ושחרר. אמן. ויכון יוכל וחדר כל בית ישראל ועגלה ובזמן קריב ומרו אמן. יתברר וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי לקודשה נעלה מכל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה נמירן בלמה ואמרו אמן. יהי השתמה רבה מן שמיא חיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. יעשה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Comme c'est la période entre Rosh Hashanah et Kippour, nous lisons le psaume 27, c'est la page 182. Et comme Yvonne a dit ce matin, ce n'est pas sans lien avec les événements que nous marquons aujourd'hui. Page 182. Le David, Adonai Ori v'ishi mimi ira. אדוני מעוז חיי ממי אפחד בקרוב עלי מרים לכל בשרי צרי ואויבי לי המה כשלו ונפלו אם תחנה עלי מחנה לא ירא ליבי אם תקום עלי מלחמה בזאת אני פותח אחת שאלתי מאת אדוני אותה אבקש שבתי בבית אדוני כל ימי חיי לחזות נאום אדוני לבקר בהיכלו כי יצפנני בסוכו ביום רעה יסתירני בסתר אוהלו בצור יורם ממני ועתה יורם ראשי על אויבי סביבותי ואסברך ואוהלו זבחי תרועה השיר אבז אמרה על אדוני, שמע אדוני קולי אקרא וחונני וענני, לך אמר ליבי בקשו פניי, פניך אדוני בקש, אל תסתר פניך ממני, אל תט באף עבדיך, עזרתי היית, אל תדשני, ואל תעזבני אל אישי, כי אבי ואמי עזבוני ואדוני יאספני, הורני אדוני דרכך, הונחני באורך מישור למען שוררי. אל תתנני בנפש צרי, כי קמו בידי שקר, ויפח החמאס, לולא האמנתי לראות בטוב אדוני בארץ חיים, קבל אדוני חזק ויאמץ ליבך, וקבל אל אדוני.
Depuis le 7 octobre, les familles des otages se sont mobilisées chacune à leur manière, dans l'espoir de voir rentrer celui ou celle qu'elles chérissent avec tous les autres. Rachel et Jonathan Goldberg-Pauline sont les parents de Hersch. Leur mobilisation a été, reste, à la fois politique et spirituelle, admirable comme celle de toutes les autres familles. Le 20 juillet 2024, Rachel et Jonathan inauguraient un Sefer Torah, écrit pour le mérite de leur fils et de tous les otages. Les paroles de Rachel expliquent ce que signifie pour eux de prononcer à ce moment précisément la bénédiction chérie à nous. Elles disent la détresse, mais aussi la solidarité. Elles disent ce qu'est Israël. John et moi avons réfléchi à la manière de dire cette brara avec les justes intentions et significations. Nous avons réalisé que l'une des choses les plus fascinantes au milieu des tourments où nous nous trouvons est que nous pouvons cependant continuer à voir de la beauté, de la bienveillance, de la bonté, de l'amour, du dévouement et des bénédictions. Nous avons enduré 286 jours d'une existence indescriptible, mais nous avons été nourris, pris en charge, portés, aimés, et jamais seuls. Dieu nous a bénis par vous pour le mérite de notre Fils, Hersch Ben Perel Rarel Beyonatan et de tous les otages. Nous n'aurions pas pu le faire sans votre force, votre soutien, vos prières, vous qui nous avez soutenus dans le compte sans fin des jours. Vous nous avez maintenus en vie.
nous disons, chéris à nous, du fond de notre cœur meurtri et broyé, en remerciant Dieu de vous avoir donné à nous, nos amis, notre communauté, notre peuple. Hersch et les 5 autres otages captifs avec lui, Carmel, Eden, Ori, Almog et Alexander, ont été assassinés au 331e jour. Au 342e jour, Rachel et Jonathan reprenaient la parole. Nous sommes en deuil, mais nous nous trouvons toujours dans une situation d'urgence. Aucune famille ne devrait vivre ce que nous vivons. Nous devons continuer à agir pour sauver les 101 restants. Beaucoup de gens nous demandent ce qu'ils peuvent faire pour nous, pour que nous nous sentions mieux. Nous ne sommes qu'au début de ce processus. Aucune famille ne doit vivre ce que nous vivons, alors continuez à faire ce que vous pouvez faire. Au bas de page 82. Des profondeurs de l'abîme. Shir hamalot, ממעמקים קראתיך אדוני. אדוני שמע בקולי, תהיינה אוזניך קשובות לכל תחנוני. אם עוונות תשמוריה, אדוני לי יעמוד. כי עמך סליחה למען תברא. קיוויתי אדוני, קיוותה נפשי, ולדברו הוחלתי. נפשי לאדוני, משומרים לבוקר, שומרים לבוקר. יחל ישראל אל אדוני, כי עם אדוני החסד והרבה מופדות. והוא יפתה את ישראל מכל עוונותיו. Beaucoup de prières et poèmes étaient écrits après le 7 octobre. Et certains ont trouvé leur place dans nos prières. Et c'est déjà le cas à Tisha B'Av. On a utilisé Kinat Be'eri, un poème, une prière écrit dans le style de Kinot, de lamentation pour la destruction. C'est un style qui a commencé après la destruction du temple, après les pogroms en Europe, et malheureusement ça continue aujourd'hui. Vous avez la parole et on va chanter avec Elkana.
חברי הפכה לקברי ויום מאורי הפך שחורי והושחת כל פרי ונפח שירי הנינו במים מעומק שברי איך התורה ערוכה וסדורה וכל פארה לא עמד לעזרה וביום הדרה ורשכה תורי הנינו במים מעומק שברי איך ישראל ביום כרועל וחיים שואל ומומה קיבל זקן ועולל בדם מתגולל וחגו חילל אויב אכזרי הנינו במים מעומק שברי איך האימהות וילדות ונערות בשבי מולכות כבים מפרעות ונפחצו גדרות צאן ישרות ופסקו מחולות ונגינות משוררי הנינו במים מעומק שברי ואיך את מה ברר ומה עדינו מה תהיה מהומה עדן קומה תושפל אדמה ואתה קומה להאיר נרי וביין רחמך תרפא שברי ועיני הנובעת תשקברי Merci. Quelques réflexions. À l'approche de la date du 7 octobre, il était clair que nous devions la marquer d'une manière ou d'une autre, mais on ne savait pas exactement comment. En tant que peuple juif, nous ne manquons malheureusement pas de modèles pour nous souvenir de tragédies. Mais lequel utiliser cette fois-ci? Le format est-il celui d'un Yahrzeit, une année commémorant la mort d'un membre de la famille proche? Yom HaZikaron, pour les soldats tombés au combat et les victimes de la terreur? Yom HaShoah? Tisha B'Av? Et pour compliquer tout cela,
il ne s'agit pas exactement ou pas seulement de la commémoration d'un événement qui s'est produit dans le passé. Nous sommes encore plongés dedans. Comment se lamenter sur quelque chose ou traiter quelque chose que nous sommes encore en train de vivre? Ce ne sont pas seulement les morts dont nous nous souvenons, les milliers de vies innocentes prises l'année dernière, mais aussi les vivantes. Les noms et le visage des otages sont gravés dans nos mémoires, et rien ne peut nous détourner de nos prières, de nos exigences pour qu'ils retournent bientôt auprès de leur famille. Pour ajouter encore une dimension à cette journée étrange et difficile, le 7 octobre est tombé cette année entre Rosh Hashanah et Yom Kippour, les Yamim Noraim, les jours redoutables, mais aussi, plus simplement, les jours terribles, les jours horribles. Avec tous les parallèles avec d'autres expériences de notre mémoire collective, ce jour-ci est finalement unique. Je pense que j'avais compris dès la fin de 7 octobre de l'année dernière que quelque chose d'historique s'était produit. Une rupture dans le temps qui réorganiserait ma vie en un avant et un après. Chacun ici a ses propres souvenirs de ce jour-là et des jours qui ont suivi. Pour moi, c'était de rester éveillé toute la nuit après la fête, à écrire à mes frères, à mes cousins et à mes amis pour savoir qui était où. C'était voir mon ancien patron écrire que ses 2 parents avaient été assassinés. Ma belle-sœur enceinte me racontant qu'à l'un des enterrements de cette semaine-là, il y avait une sirène et qu'elle avait dû trouver un moyen de se cacher parmi les pierres tombales sans blesser le bébé qu'elle portait. 2 de mes cousins qui ont été appelés pour identifier des cadavres pendant des semaines et même des mois après la première attaque. C'était lire la liste croissante des noms des morts et des kidnappés, entendre les histoires des amis et de la famille, lire les nouvelles et comprendre la mort et la dévastation à Gaza. Tout ce que nous avons fait ici, à Paris, les dons, les manifestations et les prières, semblait minuscule face à la violence qui était incontrôlable. Mais comment aurions-nous pu faire autrement? Et c'est vrai qu'il y a aussi eu un vrai mouvement de solidarité que seule la tragédie peut entraîner, ici en France, mais surtout en Israël. Si cet élan de soins est moins visible aujourd'hui, il n'a pas du tout disparu. Je ne crois pas que les commémorations comme celle-ci soient un moment d'analyse politique, ni de contextualisation, ni même une occasion de donner de l'espoir. Il s'agit de comprendre la perte, de la ressentir non seulement avec notre cerveau, mais aussi dans notre âme. La musique d'Elkana, de Kinneret, de Peter, de Yair, ce soir est importante parce qu'elle nous touche profondément, tout comme les poèmes et les psaumes qui nous donnent des mots à un moment où nous ne trouvons pas toujours le bon. Encore une fois, il y a peut-être de l'espoir. On va chanter Od lo avda tikvatenu, mais on ne le sent pas totalement maintenant. Tout ce que nous avons, c'est d'être ensemble ce soir. Dans 5 ans et dans 50 ans, la commémoration des événements du 7 octobre sera différente.
Parmi les milliers de morts dont on se souvient ce soir, je veux évoquer un seul nom. Le 28 octobre 2023, Tamar Tropiashvili, une petite fille de 9 ans d'Ashdod, est morte d'une crise cardiaque alors que les sirènes sonnaient dans sa ville, à l'attente de l'arrivée des missiles. Sa perte, son cœur brisé, est le symbole de toute la tragédie de l'année écoulée. Yehi Zichra Baruch, que sa mémoire soit bénie, que la mémoire de tous ceux qui sont morts soit bénie, que les otages soient bientôt libérés, que les guerres cessent et que les douleurs guérissent. Tichle Shana v'kilolotea, tachel Shana uvirkotea. Que cette année et ses malédictions cessent et qu'une nouvelle année avec ses bénédictions commence. Amen. Merci de vous lever pour la prière d'Almené.
במרוימים המצי מנוחה נחיינו על כנפי השכינו קדושים ותיירים וגיבורים לנשמויס אלף שישמיוס הקדושים אנשים נשים וטף כאילו ידש שמסרו נפשם על קדושת השם ביניהם תינוקו של בית רבון שלא יתואמו טעם חטא הנאיבים והנעימים בחייהם ובמויסם לא נפרדו ושנהרגו על ידי המרצחים מהחמאס ויזריהם יימח שמם בעל רחמים יסתירם בסתר כנפיו ליהו אלוהים ויצרו
בצרור החיים אייסן תשמע סיים ינוחו בשלום על משכבו ונאמר אמן. Récitation du Kaddish. 38. Tous ensemble. Yitkadal veitkadash Shemei Rabbah. בעלמא תברח חירותי ואביך מלכותי ואצמח פורקני ויקרב לשטחי בחייכון וביומיכון ובחיי בכל בית ישראל בעגלה ובזמן כרית ויראו Amen. Yesh Shemei Rabbah mevarach לעולם ולעולמי עולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה איכו. לעילה לעילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Nous allons vous donner maintenant la page pour la Tikva. « 390. Merci à tous. Tiens,
Oui, il vient. Voilà, je vous invite à vous diriger vers la salle à gauche, à votre droite. Ouais. חברים, היה כל כך מעולה, כל הלב. היה גדול. Peter, you're excellent. So, thank you so much. Vous savez, j'ai été plusieurs fois au Canada. Si là, ils rivaux, après, ils peuvent faire avec leur règle. Moi, j'ai hier écrit tous les mots de cette règle. Parce que sans les mots, c'est aussi très difficile. J'ai écouté beaucoup. C'était très bien, c'était très réussi. Je ne savais pas que vous étiez à la retraite. Pas encore. En 2 semaines. Alors, Alex a décidé de faire son frère. Les papiers.